gwmpas 200. Jyst uwch ben 90%. I ni, Portmeirion, mae'r Gymraeg yn bwysig am fod o'n rhywbeth ychwanegol da ni'n gallu gynnig i wneud ni wahanol i busnesau eraill, a mae'r cwsmeriad yn hoff o glywed y Gymraeg, a rei o cwsmeriad sgynnu o dramor yn hoff o glywed y Gymraeg, ac hefyd be da ni'n gweld fwy di cwsmeriad sy'n dod yma o Gymru, o ardaloedd di-Gymraeg Gymru, yn gallu gweld bod y Gymraeg yn weddol fyw mewn rhai ardaloedd o Gymru. Ia, maen medru cyfathrebu efo'r cyhoedd sy'n dod yma, cyfathrebu dda efo'i gilydd a rhaglenni gwaith yn well drwy gilydd hefyd. Oherwydd mi ydyn ni yng nghanol cefn gwlad Cymru, lle mae'r mwyafrif o bobl yn siarad Cymraeg. Da ni'n teimlo bod o'n dda i ni o ran busnes i'w gynnig. Mae o'n rhywbeth ychwanegol da ni'n gynnig sydd yn gallu gwneud ni wahanol ac yn rhywbeth sydd yn arf ychwanegol i ni ddenu mwy o gysmeriad yma. Mae Cymru Cymraeg yn teimlo fwy cyffyrddus yn siarad yn ei iaith eu hunan wrth gwrs, a mae hynny'n helpu ni i roi gwell safon i'r cwsmeriad ac i gyfathrebu well efo nhw. Da ni'n rhoi ffurflenni adborth i'r cwsmeriad yn aml iawn mwyn trio gweld beth maen nhw'n feddwl o'r lle a'r profiad maen nhw wedi gael mewn Portmeirion. A da ni'n cael llawer ohonyn nhw, enwedig o'r ardaloedd di-Gymraeg yn Hymru rhai o'r cymoedd yn ei Cymru ag ati, sydd yn deud pa mor braf ydi clywed yr iaith Gymraeg yn cael ei siarad. Felly mae hynny'n rhywbeth sydd wedi ychwanegu i'w profiad nhw mewn Portmeirion. Felly da ni'n gobeithio wedyn a da ni'n sicr wedyn bod hynny'n o fydd i'r busnes. Yndi, mae'n bwysig i ni fel cwmni i gynnig yr gwasanaeth Cymraeg ac hefyd i ni yn fewnol fel tîm rheoli ag ati. Mae'r tîm rheoli i gyd yn siarad Cymraeg, mae'r cyfarfodydd yn ei gael gyd drwy gyfrwng Gymraeg, mae'r bob e-bost ag ati yn Gymraeg, felly mae'n bwysig iawn wedyn bod hynny'n cael ei drosglwyddo ac i ddangos i'r cwsmeriad, gan fod y cwsmeriad yn hoff o feddwl pan maen nhw ar wyliau hefyd, bod nhw mewn drwy glywed yr iaith Gymraeg, maen nhw'n cael y profiad sydd yn adio i'w profiad nhw bod nhw mewn gwlad arall. Mae pawb sydd yn delio uniongyrchol efo'r cwsmeriad, da ni'n trio neud siŵr bod nhw gyd yn siarad Cymraeg, fel yr gweithwyr sy'n gweithio yn y blaen tŷ, sydd yn delio efo'r pan mae'r cwsmeriad yn cyrraedd, i'r bobl sy'n gweithio yn y bwyty, i'r bobl sydd hefyd mae gen ni bobl yn mynd ar cwsmeriad ar daith o gwmpas y pentre, mae hyn i gyd yn medru'r iaith Cymraeg, felly mae pawb sy'n delio uniongyrchol efo'r cwsmeriad da ni'n trio neud siŵr bod nhw'n siarad Cymraeg. Wel, mae o'n sgil ychwanegol i bawb, os di bawb yn gallu siarad Cymraeg, mae o'n rhywbeth sy'n gallu mynd ar y CV sy'n dangos bod yna fwy tebygol o gael swydd gan fod o'n sgil ychwanegol sydd yn gwneud yr person yna yn haws i'w gyflogi ac yn fwy tebygol bod nhw'n mynd i gael ei gyflogi. Felly mae hynny i ni o ran cwmni yma, mae o'n hanfodol bod pan da ni yn cyflogi bobl i'n gweithlu o dros 200 bod nhw'n medru'r Gymraeg. Mae'n bwysig iawn bod yr iaith yn cael ei chadw'n fyw, ac hefyd mae yna gyfleon i bobl ifanc ddefnyddio'r Gymraeg o ddydd i ddydd yn y gweithle. Da ni eisiau gwneud siŵr bod bobl yn parhau siarad Cymraeg, bod nhw'n dod yma, bod nhw'n medru'r Gymraeg. Dio ddim yn hollol anenheidiol bod bobl yn gallu sgwennu llawer yn y Gymraeg, jyst bod nhw'n medru'r Gymraeg a bod nhw'n gallu trio gwneud siŵr bod y Gymraeg yn weddol gywir pan maen nhw'n siarad ar lafar, a bod nhw'n parhau i ymarfer i Cymraeg a bod hwnna wedyn yn gwneud o'n fwy tebygol gawn nhw swydd.